Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, warga GBKP, si ersikap-sikap lako ngikuti perpulungen jabu-jabu, khususna i bas Minggu tanggal 13 seh 19 Maret enda. Bage pe kam senina dingen turang kami si jadi si mabai perpulungen jabu-jabu perjodiaken, bage pe rekan-rekan pendeta i ja pe kam ringan, enda isikapken kami mulihi man bandu bahan perpulungen jabu-jabu guna jadi tambahan referensi gelah reh buena hal-hal si banci sipeseh man perpulungenta kerna perpulungen jabu-jabunta. Jadi kekelengen Tuhan, mari sibuka radu ras Pustaka Si Badianta. Bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas Kejadin 23 ayat 10 seh 11. Mari sibuka ras-ras. Kejadin 23 ayat 10 seh ku 11. Bagenda nina tertulis, "Tupung si e Epron sangana kundul ras kalak Heti si deban i bas ingan runggu i gerbang kuta e. Asum kerina kalak megisa, erjabap ia nina, 'Begiken tuan, kubereken man bandu kerina juma e ras gua si lit i je. I jenda i lebe-lebe bangsangku jine, kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je.'" Seh i jenda bahanna. Jadi kekelengen Tuhan, topik perpulungen jabu-jabunta bas minggu enda, merunggu muat si mehuli, tentu enda sieteh lit enda kaitenna ras biasana bas bulan Maret, i tengah-tengah gerejanta ilakoken musawarah sidi jemaat ntah pe musawarah ngawan. Tentu tema enda ate gerejanta lako memperlengkapi kita gelah runggu si lakoken kita bas musawarah ngawan enda kari tuhu-tuhu runggu muat si mehuli. Tapi la banci lang, tentu harus sinen lebe kai kin latar belakang bahanta enda, gelah ula perpulungen jabu-jabunta berangkat dari topik, tapi sibiasakenlah gelah perpulungen jabu-jabunta berangkat dari nats Alkitab. Harus perpulungen jabu-jabunta berakar dari nats Alkitab. Labo kita menghabiskan waktu bas perpulungen jabu-jabu e guna membahas topik alu nadingken nats Alkitab. E maka mari kita masuk lebe ku nats Alkitab si ipersiapken gerejanta man banta. Tentu sieteh ras-ras, labo banci natsta sekalenda sibaca cukup ayat 10 ras 11 saja. Tapi harus nge sibenaken bena-benana nari perikop enda seh kedungenna, e me turi-turin kerna kematen Sarah. Sabna kisah enda berkaitan ras kematen Sarah. Jadi kekelengen Tuhan, i bas bahanta enda di sioge ikatakenna maka Sarah, ndehara Abraham, enggo mate. Umurna sanga ia mate 127 tahun, janah ia mate i Kiriat Arba, Hebron. Enda enggo wilayah Kanaan. Jadi, sanga si e Abraham i bas ingan merantau, ia sebagai pertandang i kuta si e, orang asing. Tentu mate ndeharana, janah ndeharana e harus ikuburken, sementara ia tading i kuta kalak si deban. Tentu i bas si e ia harus mindo persentabin lebe man anak kuta, banci ntah lang ndeharana ikuburken i kuta e. E tentu tradisi sopan santun si berkembang i Timur, gelah sura-sura Abraham seh, masyarakat setempat pe la erpenulak adi Abraham kuburken ndeharana i bas ingan e. Jadi kisah e me si jadi percakapen bas perpulungen jabu-jabunta enda. Jadi alu bage maka ijumpai Abraham kalak Het ntah pe kalak Kanaan ndai, ia mindo taneh gelah banci ingan Sara ndeharana ikuburken i je. Janah erkiteken Abraham reh alu sopan santun, reh alu meteruk, janah ngerana meteruk, kedungenna masyarakat Het la erpenulak i bas pemindon Abraham e. Jadi, la lit sitik pe penolaken kalak Het, e maka kedungenna Abraham nerusken sura-surana, ipindo Abraham alu meteruk ukur adi banci min. Gelah ia nukur gua si igelari Gua Mahpela, e me gua si lit i taneh kinirajangen Efron bin Zofar. I ja gua e lit i ujung jumana. Jadi adi nindu kari gambar i bas layarndu, enda Gua Mahpela e genduari. Enda enggo jadi pusat salah sada kunjungen wisatawan adi kita lawes ku Timur Tengah. Jadi ipindo Abraham gua e, gelah i je atena itamakenna Sarah. Janah kai jawapen Efron si mada taneh? Nina Efron, "Kubereken man bandu kerina juma e, ras gua si lit i je pe. I jenda i lebe-lebe bangsangku jine, kubereken man bandu ingan e gelah banci ikuburkenndu ndeharandu i je." Seh i jenda mejile denga kal percakapen e. Artina runggu e mejile denga kal seh i jenda. Kai seterusna ikataken i bas Pustaka Si Badia? Nina Abraham, "Kutukur me dage juma e. Alokenlah tukurna i bas aku nari, gelah kukuburken ndeharangku i je." Tentu, kai si ilakoken Abraham enda banci siterima secara logika, me bage erkiteken ia kalak pertandang, biasana pe sebagai minoritas kita i bas kuta kalak, biasana kita meteruk nge, labo kita nggit je erban, me bage kin. Janah gelah ula lit masalah pagin ke depan hari, nggit Abraham nukur pe, bage. Itukurna atena juma ndai, itukurna atena gua ndai, gelah banci kari je ndeharana ikuburken. Nina Efron, "Erga juma e 400 duit pirak ngenca. Kailah ertina i bas kita duana?" Selanjutna kalimatna, "Kuburkenlah ndeharandu i je." Janah Abraham pe setuju kerna erga taneh e, janah igalarina asa pemindon Efron, e me dalanna maka taneh kalak Heti e enggo jadi sikerajangen Abraham. Jadi seh i jenda, sepintas runggu ndai menjile saja, la lit masalah, sopan Abraham reh, alu bahasa si meteruk ia reh, gelah seh sura-surana, sopan ka kalak Heti ngalo-ngalosa, Efron si mada taneh pe sikap banna, e maka sepintas la lit masalah i je. Tapi tentu adi ateta ngenen uga kin si tuhuna jiwa nats enda, harus masuk kita ku penafsiren. Sama ula kari sempat si teridah darat e jadi bahan diskusinta. Si perbandingken dage ku bas tema perpulungen jabu-jabunta. Kai pengkenai si banci sidat? Sue ras tema perpulungen jabu-jabunta, runggu muat si mehuli, lit jenda piga-piga hal si menarik si ula sempat kita lupa sebagai si mabai perpulungen jabu-jabu. Sepintas runggu Abraham ras kalak Heti enda ndai, bage pe runggu Abraham ras Efron, seh kal hulina, la lit si kurangna. Bahasa si ipake pe sopan, meteruk ukur, la lit perdebaten kai pe. Tapi cuba siperdiateken. Lit piga-piga hal jenda si janggal. Cuba sinin. I balik runggu sopan santun ras ramah tamah khas Timur, sijumpai kejanggalen si perlu jadi cataten man banta, perlu sicermati. Perlebe, nina Efron man Abraham, maka la padah sekedar gua, juma e pe kubere man bandu. Sabap kam Abraham situhuna tukurna atena gua saja nge. Tapi reh nina Efron, juma ras gua e kubere man bandu. Coba sicermati je. Kubere. Seolah-olah ia ikut empati nandangi sekalak perbapan si mbaru denga kal ndeharana mate, e maka ersuruh ukurna guna nampati. Tapi cuba perdiatekenndu kalimat berikutna. Selanjutna nina Epron, "Erga juma e 400 duit perak ngenca." Kata ngenca. Pas kal bagi permina gas gundari. Hanya, nina Jerusalem bagian, hanya 400 duit perak ngenca. Ilanjutken alu kata-kata khas perbinaga, "Kailah ertina e i bas kita duana?" Berapalah itu, bagaimana kira-kira? Berapalah itu 400 uang perak? Sudah murah itu. Ban due nge, bage nge situhuna e bahasana e. Kailah ertina e i bas kita duana? Seolah-olah 400 duit perak enda harga yang sepele, harga yang wajar. Apai ka enda idayaken man kalak si mbaru mate ndeharana? Cuba siperdiateken, wajar ntah lang e? Sakai kin 400 duit perak i bas Pustaka Si Badia diperdiateken ras perhitungan gundari? I bas masa si e, 1 sikal perak setara ras 2 minggu upah buruh erdahin. 2 minggu upah buruh erdahin e 1 sikal. Berarti alu kata si deban, 1 bulan gaji buruh e 2 sikal. Oke, 2 sikal. Adi gaji karyawan UMR Kota Medan siban tahun 2021, ia 3,3 juta per bulan. 2021, 3,3 juta per bulan. Berarti 1 sikal e seri ras 1,65 juta, ntah pe 1.650.000. E 1 sikal. 400 sikal, kalikenndu, 1,65 juta kali 400, 660 juta. Situhuna rega taneh e. 660 juta rega taneh. Sekalak perbapan mate ndeharana. Si pindo perbapan e gua kal ngenca, gua e kitik nge je. Reh kita alu seolah-olah empati, lo padahal lebe gua, juma e pe kubereken bandu kerina, 400 sikal ngenca. Sekailah e man banta duana? La kin kak ndube penipuan? Tapi adi sepintas saja adi siperdiateken runggu e, mejile kerina. Enda si perlu siangkat bas perpulungen jabu-jabunta. Ula kari siakap runggu si ibungkus alu bahasa si tempa-tempa mejile, enggo mejile naring. Oke. Jadi, alu ukuren genduari pe, erga si bahan Epron enda termasuk meherga. Tapi ibungkusna e alu bahasa tempa-tempa atena nampati kalak si mbalu. Atena nampati kalak si mbaru tadingken ndeharana. I bas dampar si deban, Abraham e me kalak pertandang si memang kebetulen bayak namura ras e eteh kalak Heti nge, makana i je Abraham perlu, i je mesjidna. Erkiteken etehna Abraham enda bayak. Si teras-ras Pustaka Si Badia ngatakenca ia kalak si bayak. Babana melala rombongenna, rikut ras ternak-ternakna sanga si ndai, ukuren kalak bayak labo asa kai tabungenna, tapi ukuren kalak bayak asa kai ternakna. Ternak si Abraham seh kal buena. Juak-juakna pe seh kal buena. Ras ku japa pe ia lawes, menonjol, mencolok idah kalak. E maka lit kesempaten mis nge je manfaatken kalak, nokohi ia. Memang nina bas pustaka isetujui Abraham erga e. Ku ja nari Abraham lawes? Ia kalak pertandang. Tidak ada pilihan baginya. Terpaksa alokenna. Lang ku ja tamana ndeharana. Ula bayangkenndu bagi si genduari. Banci ka siformalin ka lebe nimai piga-piga wari kalak mate. Enda lang. Mate Sarah segera ia harus ikuburken. I bas suasana duka, banci sibayangken bas suasana duka e, harus cepat-cepat Abraham muat keputusen. I bas si suasana kalut. I bas kekaluten Abraham, reh kalak je bersopan santun bahasana, berbaik-baik cakapna, tapi encit situhuna. Itokohi si Epron nge si Abraham. Jadi mulih kita ku bahanta enda. Tema bahanta enda e me runggu muat si mehuli. Jelas-jelas arah nats enda sijumpai maka percakapen si ibungkus alu bahasa sopan santun ras mulus tanpa perdebaten, lenga sepenuhna menggambarken suasana pusuh kalak si runggu e. Enggo nge banci sikataken musarah ngawanta e menjile, adi runggu e mulus-mulus saja, i je kin nge ukuren musyawarah ngawan menjile? Bas mulus-mulus saja, la lit perdebaten, la lit interupsi, i bas lancar-lancar saja sidang ngawan e, bage kin nge ukuren sidang ngawan si menjile? Sementara lit potensi konflik si terpendam janah nimai paksana meletup si sinik-sinikken, enda harus sikritisi. Sabap kam megati, kita kalak Karo enda bas menjile ercakap nge akap kehebatan sada perjumpaan. Nindu bagi tegun kerja-kerja, menjile kal tempa percakapen e, tapi situhuna anak beru pake persangana nge saling bersiasat e gelah kalimbubuna ula irugiken mbue-mbue. Tapi cakap si bahan, cakap si sedap kal megikenca i bas percakapen jelma si nterem. Tapi situhuna lit nge je siasat-siasat. Enda harus kita kritis ngidah si enda. Payo bahasa sopan santun arus iutamaken, apai ka i bas runggu gereja ntah pe persidangen gereja. Bahasa sopan santun harus iutamaken. Tapi kebersihen pusuh melampaui segalanya. Kritik, evaluasi sangat penting guna mendorong terjadinya, guna mendorong gelah lancar organisasi. Jangan sampai terjadi kemandekan di dalam organisasi. Nuduhken siap si salah ras labas inganna nandangi si ngampu jabaten tetap nge penting guna menjaga organisasi erdalan i bas jalurna. Jadi tujun mindo pertanggungjawaben runggun secara berkala, enda e me e pe bagian nge arah sura-suranta muat si mehuli. Jadi, kita harus berangkat maju. Ula kita anti dengan perbedaan pendapat daripada kita memelihara persoalan si i bas paksana pagi meletup. Idahndu gerejanta, jujur saja kita ngenenca gerejanta enda. Seh buena runggun si berkonflik ras lalap la terselesaikenna konflikna. Engkai maka konflik e sempat terjadi? Erkiteken bertahun-tahun konflik enda iredam, seolah-olah la lit. Ituduhken lalap ku permukaan percakapen si menjile, bahasa-bahasa si luar biasa, tapi bage sada paksa meletup konflik ndai, ise pe la ngasup mengatasisa. Jadi, mekanisme si ibahan gerejanta enggo menjile, ibahan secara berkala sekali setahun, ipindo runggun gereja mpertanggungjawabken dahin-dahinna ras ipindo man perpulungen mereken masuken-masuken, kai idah perpulungen, kai si igejapken perpulungen, enda gelah jadi dalan evaluasi man runggun, enggo nge ndia runggun gereja e on the track ntah lang, enggo nge ndia ia i bas jalur ntah lang. Jadi, hati-hati kita si mabai perpulungen jabu-jabu i bas minggu enda, ula sempat bahanta enda runggu antara Abraham ras kalak Heti, bage pe runggu antara Abraham ras si mada taneh enda, si tangkap secara salah. Ula keri, ninta man perpulungen, "Tak ise kal jilena percakapen kalak enda, lancar-lancar kerina." Abraham pe ngerana man Epron seh kal jilena. Epron pe sikap kal ngalo-ngalo Abraham. "Kusampati kam, Abraham, la padah lebe gua." taneh pe kubereken bandu kerina, lo meherga pe tanehta ndai, 400 sikal saja nina, ula kerkandu 400 sikal e, 400 perak. 400 sikal e 600 juta lebih. Wajar nge i bas kondisi kalak mate ndeharana je ka si sempatken berbisnis. Tentu enda gelah ula kita bene i bas pesan nats. Jadi kekelengen Tuhan, bagenda me kuakap si banci ibahan kami i bas perpulungen jabu-jabuta wari si sendah. Ras sada pesan si rusur ipeseh kami man banta kerina, khotbah yang berkuasa adalah khotbah yang berangkat dari nats Alkitab, yang berakar dari nats Alkitab. Ula sempat kita lebih banyak diganggu oleh topik perpulungen jabu-jabuta, sehingga nats si jadi dasar perpulungen jabu-jabu e hilang. Kita enggo buen ercakap kerna topik, tapi tidak berakar dari Alkitab. Akibatna percakapenta e la ubahna percakapen kede kopi ngenca, erkiteken la ia berakar i bas Pustaka Si Badia nari. Enda me kuakap si banci ibahan kami bas wari sendah, mbera-mbera materi si gendek enda banci tole nambahi kengasupenta lako ngerana i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Janah ula kita lupa guna tetap mengikuti siaran-siaran kami, persiapan perpulungen jabu-jabu tep-tep minggu, bage pe khotbah-khotbah minggu, gelah alu bage banci khotbah-khotbahta ke depan lebih berkualitas ka. Dibata si masu-masu kita kerina.